Muy buenas desenlatados, bienvenidos a un nuevo vídeo. La idea de hoy era salir de trabajar con la moto para hacer la introducción de este vídeo, pero no va a poder ser porque me he levantado bastante mal. Llevo varios días malo de gripe, así que he decidido coger el coche para irme a Gijón después de trabajar para hacer lo que vamos a hacer, que es... Me ha llamado Asturracer porque va a cambiar el escape a la moto y creo que era una buena oportunidad para probar la diferencia de sonido entre el Akrapovic que trae de serie y el SC Project que le va a poner. Instalarlo y bueno, ver un poco el versus entre los dos y a ver qué tal suena el escape SC Project. Le ha costado creo que sobre 700-800 euros, no lo sé exactamente. Así que nada, lo que vamos a hacer ahora es irnos hasta la nave de él, donde tiene la moto, y vamos a ver cómo es el escape y a probar, a ver, a montarlo, a tocarlo, a gozarlo con un escape que no va a ser mío, pero por lo menos lo disfruto tanto como si fuera para mí. Así que nada, desenlatados, nos vemos en 10 minutos. Bueno, para vosotros va a ser un segundo, así que chao. Bueno, desenlatados, ya estamos aquí delante. Mirad el bicho. Este es el escape que hay que cambiar. Bueno, a ver, va a arrancar Asturracer la moto con el Akrapovic. Oile. ¿Hay más? Mira. Bueno, estamos con Asturracer y Dani. y Dani. Y aquí tenemos la Benelli TRK, de Dani, el otro Dani. Que está muy chula con las pegatinas que le puso también en las llantas. Mira qué pasada. Un poco de publicidad para él también, coño. Otro más que viene a la Raider. Así que nada, vamos a ver si metemos la moto para adentro y ponemos ya el escape. Bueno, Asturracer me dio una chuleta que os voy a poner por ahí. ¿Digas? No. No. Ah, pensé que quedaba bien, tío. Asturracer me dio una chuleta, no. Pensé que quedaba bien, coño, no es mi moto. Tío. Tú controlas eso y... Claro, joder. Igual meto esto también porque queda bien. Bueno, el caso es que este escape aproximadamente sobre 750-800 euros. ¿Con envío? Con envío.
No gano nada con ello, ya podía. Pero os voy a enseñar el escape, que está aquí ya. Aquí está SC Project. Es uno de los escapes que más me gusta, la forma del escape. Y todo eso es de los que más me gusta, porque esto es como si... Es como que viene el negro y te la mete, ¿sabes? Y duele. Pero esto ya es bonito, ya esto quieres que el negro te la meta. Vamos a abrirlo. ¿Estás de acuerdo, Dani? ¿Estás de acuerdo? Cualquier cosa que queráis comentar en el vídeo, podéis comentarlo sin ningún tipo de problema. Y aquí está. Joder. Bueno, puedes sacarlo si quieres. ¿Pegatinas? Pegatinas, muchas pegatinas. 2 pegatinas, soportes, 4 cosas. y muelle y el escape. A ver, Mete la mano. meto la mano. Hostia, tío. No te cortes. Suave, que tiene un pincho. Tira suave, tío. Mirad, qué pasada, tío. Toma por culo. No, más para abajo. Más para abajo, Dani. Cuidado. Bueno, también puedo meter Más o luego menos por ahí. luego puedo meter las 2 fotos también, ¿no? Doble Whopper Cheeseburger, por favor. Bueno, nada, a ver, el escape, súper ligero, no pesa nada. ¿De qué es? ¿Titanio? Titanio. Vale, una puta pasada, mirad, pedazo agujero que tiene por aquí dentro. A ver si puedo enfocaros. Ahí. Este es el papel que mandan. No tiene nada, no tiene absolutamente nada. La mía es instalador. Y lleva, bueno, me imagino, 2 tubos que lleva por ahí. La versión Uno será para lo de la... El tipo de motor, el 104 EG. Asturracer. Entonces, ¿qué? Uno que es para lo de la válvula esa que abre y cierra. El El agujero. grande. ¿El grande? El grande es la válvula. Ah, y el pequeño es libre. Pequeño. Bueno, pues nada, vamos a ver si lo montamos. Más que original. ¿Tú qué sabes Nada. que desmonto? Vamos a quitar este y luego hay que quitar estos 2 que están aquí debajo que cogen las bridas. Vale, las bridas y ya está. Eso. Ojalá. Este. Pero el vídeo no es un Tutorial. no es cómo instalar, claro. Ah, joder. ¿Entiendes? Lo que lo he dicho Te antes. voy a meterlo así un poco de destraperlo. Con voz en off y sin sacarte la cara. Bueno, pues Dices aquí que no pesa. no voy a tocar porque dices No, que quema. Aquí no quema. Sí, está caliente, Lo tiramos como hace Royal, mira. Con el de Killer. Queremos macarrada, queremos macarrada. Queremos macarrada. Dani ya se aleja ya. ¡Dios! O sea que la válvula esa, tú cuando arrancas la moto, la válvula se cierra. Sí. Y solo echa por aquí abajo. Exacto. Para que no esté... Y tú a medida que abres la válvula va abriendo. Bueno, pues nada, vamos a poner el otro ya rápidamente para ver qué tal suena. Porque al final yo quiero hacer un vídeo de 6 minutos y se me alarga 15. Sí, básicamente. A ver cómo la mete Dani. ¡Ay! Deslatados, aquí está montado ya el escape ST Project. Mirad qué pasada. Qué guapo. Qué pedazo de canalón. Hay que hacer unas palomitas aquí dentro, Asturracer quiere enseñarnos la reacción, quiere que reaccionemos al escape antes de verlo para... Dice que suena mucho y tal, no lo sé. Dale. ¿Le doy ya? Sí, Sí. venga, dale ahí. Suena guay, Hostia, vaya diferencia, chaval. Quiero tomar algo por ahí, ¿Ya? Sí.
Bueno, vamos a bajarnos del coche. Bueno, deselatados, pues hasta aquí va a ser la prueba. Bueno, enseñaros los escapes y todo eso. Mirad. Pucha madre. ¿Qué tal sonaba? Es que yo lo había escuchado ayer. Brutal, tío. Pero suena mucho a moto. Y con el Me cambio voy a despedir, ese... Imposible. Bueno, deselatados, pues hasta aquí el vídeo de hoy. Espero que os haya gustado. Espero que os haya gustado el vídeo, que hayáis disfrutado con los dos escapes y sobre todo con este pepino que suena muchísimo. Dejadme por los comentarios qué os ha parecido, cómo lo estáis oyendo vosotros a través del vídeo, si os gusta o no os gusta este pedazo de escape. Y nada, sin mucho más, gracias a Asturracer por dejarnos grabar esto y enseñar un poquito más de esta S1000R. Y sin más, como siempre os digo, si os ha gustado el vídeo sabéis compartirlo, darle like y suscribiros al canal si no estáis suscritos todavía. Os dejo por aquí debajo mis redes sociales y nos vemos en el próximo vídeo con más y mejor. Chao. ¿Hay más?